Hello friends, mui ecche tomare aro ekkan jaga degangor. Iyen olode hi hoide suguri bagan. Iyot total jaga agede motamuti 30 hani. 30 hanir moddhe no hani olode jut jaga. Ei bagigan olode dogoli ha jaide. Te total 30 hani ugure suguri bagan nei, tobe minimum hi hoide 20 hani ugure suguri bagan gora age. Bibinno size-or suguri gaj iyot lageye agon. Motamuti minimum 2 bojocche suguri gaj hoite arambo gurinei 6 bojor, 7 bojocche suguri gaj agon. Ei je part-to degangor, starting-or part-ot iyot hi hoide motamuti 3 bojor, 4 bojor sedokke boyojor suguri gaj agon. Jigunor bagan guribar somoy nei, hi hoide time di no paron office-or karone ba business-or karone, porane hoineo bagan guri no patton, sigunottei ekkan suborno sujog. Jodi ei baganan tara loi paronde oi, sale bishesh hi hoide hosto gora no lagibo, motamuti somoyo bajibo. Ajkal bekkune bagan goranat mon don, sagori bola ok, businessman ok, bagan ekkan bekkunor sopno bagan guribar. Bagananottun passive income ebo mone gurinei bekkune baganot mon don, ebong se hodagan puropuri thik. Bagananiye passive income de manuchunore. Ei je area bo age, ibe bongode mor almost 25 minutes, aro ekka bejo lakke parapangor. Tobe video bo mui badi guribar chesta gossong, hintu badi guribar chesta gurinei mui badi guri no parong. Mui ei video bo more than 20 minutes mui ragei pelung, ekka hosto gurinei seyo, karon mui seyonge goda jagaganor cover dibatte, ei senotte. Ar hi hoide editing gurinei clip change guri guri ole tumi jagaganor bishesh idea no peba. To aja gorong iyot 100% no oleyo tumi 80% idea guri pariba. Iyen olode tol jagagan aide. Hama jaga mui ekkenayo no degong. Bekkanoi ledeye muroun ekkore dol. Mane puro se ek dagi park no thanne, se motamuti ledeye guri jagat park bananne, ei thik se dhoronor ei landscape iyot. Hama nei, bek ledeye ar bui age. Te buiyo no goron hinette buiyo dok no lage song jagagan. Siyot motamuti plantation gora oye. Hiju hola gajo dega jar. Holayo dhorodon already. Area bo bongine mor bojan gom lakke. Puro sit jurai. Ei hi hoide area bot gele male. Mui do ekkunu toledi berangor. Ei pottanodi mui ugure udim boi. Ei pottan olode actually songmuddor pottan, jaganor songmuddor pottan. Indi hono manuj udon lamon no goron. Iyen just malikkoi te nije ada udo gorede ai. Te iye so, ei pottanot udi purelung mui. Iyen olode main pottan. Ei uyo undittun olode adammigun ada udo goron. Te iyen olode undi janne ai. Te so ador bangedi jattoman jaga age, godagan olode bagan, suguri bagan, ar hola gaj hiju hiju lageye malikkoi. Ei pottanodi mane iye ei pare, tipper truck somi paregi. Sedokke dangor guri bana oye. Bobissote indi aro judo ekkan adamo loge connect gora obo. Senotte ei pottan dangor guri baneyon. Ar lastedi ei jaganot hingiri eja pore seno mui tomare degem. Ekkan karone gari ei no parede bana, se problem ano solve gora obo ejette 4-5 bojoro bidire. Ei so ador denedi side-to, iya bangedi side-ot undibo rip rip guri dega jaide, rip rip guri dega jatte ei sidu song se jagagan. Ui durot ekkore thum siyot song age. Te mui ekkore siddur song adi adi jembe ai. Ei jedok ujonne mukke jangor, sedok bej suguri gacchun dangor dangor tumi deba. Hitte bego age pijedittun duri baganan guri ana oye. Pijedi thum song gele te debade bor bor suguri gaj, jiyot already suguri dorodon gelle 2 bojor durinei. Area bo hi hoide edokke guri baneye, hi hoide maintain gorode jeinei jei. Malikkor prochur tenga horoj oyon. Bojore almost 90,000 tenga sanne bana jar habode oi jai oi malikkor. Hiju jaga jar mane haba oye thik oi, hintu se poredi ar haba no oi, senotte sadharon ekka jar roi jeyegoi ekkan jagat. Siyen motamuti 10 hani sanne obo. Te tumi porane hole siyot bibinno dhoronor gaj lagei pariba. Phol mulo gaj ok ba rubber gaj ok, tumi sedokke gajo lagei pariba. Ar ei suguri baganan do ready made ageyoi. Iyot bek sugurigun ek loge no doribak. Tar karon olode prottek bojor step step gurinei suguri gaj lagei diye oye. Orthat, ei hi hoide suguri jekke dorana sej obo, bek gacchunot ek loge dorana sej no obo. Mane part part guri dorana sej obo, ba dorodeyo part part guri doribak. Prottek bojor hiju na hiju gajot mane dora doribak. Te iyen olode simanagan ai je, hi hoide, denedi side-to olode arok jonor. Ei bangedi baganan olode jiyen beja obo ai. Ei se so. Tolediyo buyan dega jar ekka ekka. Degode ekkore dol. Ekkore mui do home song jaga iyeni. Edokke ledeye muro hub homoi pa jai ama area bot. Iyen mane hi hom, je loi pare tar mane hub lab obo. Hub dol. Suguri gaj, hola gaj, ui durot jiyen mui zoom in gorilong, ekkore sidu song. Mui guri jei pangotte aide, puro round ikko donge. Ei pottanodi guri ingiri jei pare. Ar ei jaganot, ei front side-ot electricity connection-o age. Current-or thom mui dekkong, sen mui lastedi degem, jekke mui nigili jem mui sekkene se jinissano mui tomare degem. Mui ikko aro lare lare jangor, tomare goda gacchun degem. Gacchun bekkun susto gach, ikkoyo piri pocche gach nei. Suguri gach, suguri bagan gurile ekkan lab olode bishesh daru taru de no pore. Bana jarani habi habi thole oide ai. Prottek bojor dibar, minimum dibar jarani habi dile ekka gom. Ekbar dileyo oi. Tobe pottom pottom sigon thagode lokke dibar hajele gomme ai jarani. Te jedok dangor obo, sekkene bana bojore ekbar guri habi dile ar hissu no lage. Area bo tumi jodi practically ene visit gorogi, sale hub monot poribo. Moro betala monot pocche ei jagagan. Edokke jaga pana hub bhaggor bepar. Tobe malikko more je hodagan hoye, motamuti tar ei jagan bejibar icche nei, te ekkan karone beji par. Jodi tar hiju tenga manage oi jannoi oi, sale te ei jagagan no bejibo. Ei senotte jodi tomar lobar porane hoide oi, jedok jadi paro tenga poije jukkol guri guroi ejo, ei jagagan logi. Jodi tenga poije thanne oi, goda jagagan ekjone logi, ar jodi tenga poije short thaide oi, tale di tin jonor group milinei loi paribagi, hono osubide nei. Ei je ikkunu ei pattot ekkena jar ahappe royede aide. Iyen habile aro iyot bagan guri pariba. Jiyen mone hoi siyen lagei pariba. Suguri jehetu maximum partot laga oye, te mui jeba mui ei hali jaganit ador bangedi je jangor mui attano pottanodi, ador bangedi pot jaganot tumi jiyen pai gaj lagei pariba, phol mulor ok othoba rubber ok, tumi iccha moto lagei pariba. Hiju jaga hali raga oye. Mujungottun aro ekka ek side somine degang. Ei so. Iyot sadharon ekka sigon sigon gajchun agon hinette dega no jatte ai. Gaj agon. Motamuti je area bot laga oye suguri gaj ekkore hali nei. Ar distance maintain gurinei gajchun laga oye, ekkore ghono guriyo noi, ekkore laga gurineyo noi. Proper growth pebak gajchune. Ar laga guri lagele suguriyo ekka bej dhoron. Ei se, ei pottanor bangedi side-to godagan jaga malikkor, ar denedi side-to arok dagir. Ei jarani habi uboi tumi nuo bagan guri pariba iccha moto. Mui ikkunu last part-ot ecchonge, se uguredi je suguri gajchun degor, sigun fully matured, 2 bojor dhuri phol dedon sigun. Ebarot jodi dhoronne oi, third year obakke ai, dhuribakke. Te mui sindi jaran bishesh haja no oi, senotte sindi sumi no parim mui, mui indi tole tole jemme ai, mane bor bagananor tole tole guri jem. Karon jaran gelle bojoro haba no oi, senotte jaran dangor oi jeye, te somana hub ekka hosto obo, senotte mui siyot ar no somilunggoi. Side-ottun mui tomare dege dege jem, fully matured gaj, 2 bojor dhorson, e bojor ole 3 bojor puribode ai dhorana, suguri dhorana. Ei se bor bor ojol ojol gaj. Edokke bagan pana onek bhaggor bepar. Tenga poije theleyo pa no jai edokke bagan. Ek loge 30 hani seyo. Ek di hani indi undi ole oi pare, gore je 30 hani thebogoi. Ei suguri bol pocchon, suguri docchon. Ei bor bagano tole tole guri jangor mui, so. Ar mujungedi jiddur jai front side-odi, durot song. Sini bek se 30 hani bidire pocche. Ei se so, bor bor suguri gaj. Mane hinibo matro tenga eja duribo. Bana tenga ebakke. Non stop tenga, prottek bojor hiju na hiju gajot duri duri jebak. Fully non stop tenga earning suru oi jebogoi. Te iyot olode arok dagi loi simana. Iyot denedi side-ot rubber bagan gocche ar ekko manuje, ei rubber bagan. Te ei borabor ai simanagan. Te do gaj agon. Ei borabor simanagan. Denedi olode se tirisanir plot-to. Ar sorry, bangedi olode tirisanir plot-to ar denedi olode arekjonor plot. Mane iyot jodi drone shot loi paridong, sale tumi buji parilan hottoman dangor jaga. Ui, so suguri gacchun dega jadon, matured bagananor suguri gacchun. Ei se, zoom in guri degilung. Babi so, homba area. Gurodeyo 25 minute lagge mor. Habi hubai, hi hoide, 20-21 minute-or video banelung. 20-21 minute gorilunge karon tomar motamuti idea eje para. Clip-un indittun undi jora lagele goi judi badi guri dung, tumi jaganor idea biswas no pelan. Mui mujungedi jei jei aro ekka jem, jei jei aro ekka dole guri degebar chesta gorim. Tobe indi side-ot ekkena jarani habar no oi, senotte mui bej agoi no parim parapangor. Ei se gacchun hedokke dol dol gach. Mane hi hobo ar, sit pure para puro baganan. Practically visit no gorilegi tumi buji no pariba. Hub monot pocche mor ei baganan. Jigunor readymade bagan dorkar, bibinno karone bagan guribar moto somoy no pan, sigunotte ei baganan hub lole hub gom obo. Edokke readymade bagan pana hub bhaggor bepar. Ei sindi mujungoran godagan bagan. Ar ekka mujungedi gele siyot bagan nei, siyen olode hali jaga obode ai. Motamuti 10-11 hani hali jaga toye. Tobe judi beja no jaide oi, next year malikko siyot aro bagan guribo, sedokke plan-o gocche. Judi beja no jaide oi ai. Ar beja gele do gelo. Bejibar ole te godagan bejibode. Ekku loge tirisani bejibode. Ei se so undi last se langello je degor, sindi guri mui adi adi ecchonge ai. Iyen godagan olode se tirisanir bidire. Ei part-to ekka hali raga oyede ai bana. Ekku so tumi. Ekku mui nigili jemboi, nigili jade jade pottan degem. Ei iyen mui return gorongor, nigili jemboi. Te video bor motamuti middle-ot mui hoyong. Pottan iyen ojar age, hintu je gari ei no pare. Karon olode ekkan sora par oi paide ai. Ei senottei gari ei no pare. Tobe ejotte 5-6 bojoro bidire iyot ikko culvert bana obo, ba mini bridge-o hoi paro, sedokke ekko bana obo. Ar indi do current-o ecche do, current-or hudo tudo ecche. Te ekkale iyot obossoi ikko bridge banebak adammegune, ponchayetor maddhome bridge banebak. Ei se bridge-o ole male do puro baganor sej mada song gari nejei paribo, hono problem no obo. Ar soraganor u madat mui ikko lamimboi. Ei je current-o hudo iyot ikko age. Aro undi je adamot je current-an. Ei soraganor oboladi siyot song Canter truck ei pare. Bana soraganottei ekkena mane gari ani no parede ai. Ui ubot baj bonnan jiyot degor, siyot song gari eje. Te iyeno ejotte 5-6 bojore aramse ekko culvert banei de obo. Culvert-or demand gora oye ponchayetot. Te siyot ponchayetor hi hoide sorkari bhabe siyot proposal de oye meeting-or maddhome. Siyot hamakkai, iyot hamakkai ekko bridge gora obo. Siyen adammegune dabi rageyon. Te bobissote hono problem no obo communication-or bepare. Ar bridge ole ok no ole ne, idur song gari ele jotesto. Ui bana sugurigun bode soragan pari pebode ai, madat gurinei. Bagi area bo do tumi dekkoi oi, edokke dol. Te tomar judi ei baganan ragebar porane hoide oi, mo loge jogajog goccho, mui bagananot tomare loi beremboi. Ar trissanir ugure ei suguri baganan jiyen dela, iyeno hub hom rate-e sara obo. Rate-an janibatte more call goccho.